Hauzik tiwari pumba adu liba loiri. Matau karam ni hiyang hiril tanak hibano haibadu. Ayang laibi imana. Isabi, hiyang hiril tanabagi wari asita haruga. Nasana oibi aidi. Unbi marang hawido. Asuk lukraba lining tau ka yaman haudok lamba sibu. Karam na Khuman na minang gadabano. Asum manalang ng firan telan manafay hay na kalido. Nasana oibi aidi. Tangzing na. Wagano isano. Khuman gi makuta laiba. Tubi lain pakang bagi. Makuwa si mangan daba yadabani. Tangzing ay na hiyang kumay haudingay da. Mangan kigedo. Adubu karam na mangan sige haibadudi. Nasabi ay na. Tare tara thong na kan kigedo. Adubu thauk sige. Ayang laimi imana. Adu isabi. Nasanaw na karigo mo amatang hangzegedo. Ibudog tangzing na. Hayo aduk ta si isano. Ayang laimi imana. Koyum lai anina una saba. Hiyang hirilado. Hiyang hiril tanabagi waridi. Tajari. Adubu karamba namu taimong mina. Ihanan hiya si sakhibano. Hiya adubu hon kibagi haibado. Wari si kongado. Libira u. Ibudaw na. Isanong na kangning labanina. Nasabi hairege taro ko. Ngasidagi sa isa kayagi mamagnani. Luang lebak tani. Luang itaw punsiba na. Panma matam ni. Magi manaw ni pa luang pudang koy. Mamisuning tijana udi. Amadi manasu tadi. Adubu magi masadi yauriba. Asoiba aniyasi. Kanagi mafam nasu wafam asi. Takto kidi. Haiduk lubam matamda. Soidana ikay firo kungani. Aduna mahak uba ngamba amadi. Na tabagi sangasi. Hantarak pasigi kalubada. Masada ningamdaba faugzay. Matam ayambada mahak ado. Yumgi tabak tauzay. Nipa ama oibagi. Mathaw di khang na adumak pangtok zay. No mugi numitni. Wadagi paya sigadabagi. Makutta thang sangay amapay. Shinta pangi. Adubu thang adugi maya adunadi. Paya siribado sidri. Ona tainaraduna. Magi obagi sangado niyam labanina. Mamisu inti nungay na udri. Magi wakaldadi thang ado. Maya thawdabagi ni haidana. Adumak laikri. Imungda lairibi magi taloy nupi layaw lembi ado. Kaurai yamna sauna. Luang pudang koina. Lairaw lembi. Lairaw lembi. Asomdana lairaw lembi adudi. Mapuroy bana kauribado. Kona thangda khara kanaraga tari. Masu hek tabaga. Imungdagi taha chentorai. Lairaw lembi na. Ho tari. Asomda sakum lomda lairingaida. Nanay nubidi taja haudri. Kari takpi gadabano. Luang pudang koina. Amuk kaubada nanado tadabra. Kayam kuire. Ayna nango ngari basi. Ngasayda gini. Ayna nangbo kayarak no. Hanjin kauri basi. Shendra na bisidi. Kau lang baga tada bisidi. Ngasayda gi kaidawragalay. Lairaw lembi na. Isabi. Amuk tadi tapthako. Nanaw soykri. Tara sakpo sindam naba. Sanglaw mathel heklogi khan. Maningi ingkol da sanglingay. Tahaudri sabi. Luang pudang koina. Paukumdi lai ising litre ni ha. Makol ganaw sinaraduna. Nang mangayri ni ha. Nasil wala duda. Kuna masyaw busina tazilak labadi. Lairaw lembi na. Ay tasing na tazya hawda bani. Luang pudang koina. Yari. Nangi semjin sajin ba pakumado. Ay taningdi. Yengo hoy. Thang sangaya si. Amukta maya fing lucho. Thaudri. Paya sibasi. Mangam sandri. Lairaw lembi na. Isabi mayana di yandri. Onari. Thang sangay pairi bado. Thang adugi mayadu di thauri. Isabi na khutpay sumdabagini. Lairaw lembi gi wadu tabada. Luang pudang koyado. Hena sounding kri. Asaw na mang oina duna. Magi mamit udaba asoiba ado. Khangkragani matagum. Pibok nungda nawami tamlibi. Magi nupi ado. Kupang olaga thakri. Wahay amata haidi. Khuna hektamak yaukri. Makum mata surak laba. Nasi hayeng kangdraba. Magi nupi ado. Tana dana khongpak na kawi. Lairaw lembi mapuroy bagi tamthiraba miyot minayado. Khangduna lay. Miludana loktak laiza. Ithak ipom haubugong. Luang pudang koina.
ไอ้สิบุมิตั้งบ่ดาวนะมานะไอ้บุกชูเลยตนะขันบ่ไอ้บุอารานบัตตหันบ่นางนะหายนึงลิบสิไอ้สิมิตั้งเลยสิระทางสินะไม่ยาเท่าดรกะไอ้เนี่ยขุดไปโอนันไปบกินี่กายนะหายเลยนะเต้างำบีมาพูดเรื่องบุอารานบัตตหันบีนางนะพูดกันลอยดะอาชีหายเลยกะมากินุปีไลโรเลมบีอโดตานาดนะวาเสดอดุนะกันท่าดุนะผู้บีรีมาตาวดูดาเยังบังงำดุนะมาเตมนาวอดูพูนริตาบดกีลวงนิงทปุนสีบลักดุนะขามีมานาวนิปาดูดามานาวนิปีอดูการีมารำกีอาสุกตัมทีนะผู้รีบโนหังเลอีมาตามาสิดาทางอดูกีวะฮูดกินีหายรีมายามันนิงทาวนาไลโรเลมินะหายบดูซุมมีหายรีไลโรเลมบีดีไซนาอดูนะฮิกนะกับบีลานเจดราบีมากินุปีอดูตัมทีนะฟูรบานุปานิงามีหายดนะขุดหารบดูขุดิงมักอดูขัลุรกาวะขัลนุงไอจดีลวงปุดังโกยนาอิชานูไลโรเลมบีนาชาบิลาลีลานเจดราบีนังบุไอนักยาดตัมทีนะผู้บีระบนุนุปีบุงามีหายดนะมาท่องนะมาริงเจลัยบานุปาไอคอยนะกันเบเฮลิคันนาฟอมนะขุดทาครีอาการบ่ให้วัตากายาสิจินักรีไอ้กิงักพี่ฟำทกระเบิดราลสินั่งนะอมุกตังดิงักพี่อยู่ไลโรเลมบินาไอ้ดินุปีนี่ปังเกลส่วนบินี่ไอ้น่ะให้สบะอาสมุขุดิงัสินั่งนะไตโอนาดุนะอุบิคีลวงปุดังโกยนะลานจิตระบินังบุไอ้น่ะตามที่น่ะพูดบ่ไอ้กิอิราลนี่ปีบุกนุ่งเดนะว่ามีตามเลบินังบุคงน่ะคนน่ะก้าวรบกิมาให้ดีไตบังมีโอยน่ะปกปะดามาติกซาดระบายสิเต้าจะรู้ว่าอิราลสิกิดามักยารอกซาอ้วนครกีงาสิให้บักโกรงน้องสิดากียารอกซาจิสังไอกาวนาอ้วนดูนักไอบุลลำจาวกีพุ่มดีมาทักตะเลียนครกีไลเราเลมบินานาทีชาบีมังเจรีนานาโอยดีมังเจรีปิกเลบันาวาสินะไตบังพาวรักปมาตามดาอพกปันทาวนาฮักตาโอไฮดนะไฮรักมาตามมาดูดานานาโอยบีไอดีการีไฮนาปาคุมาสิกีไงบีคูโอชาบียารอกสังไออ้วนขีบยารอยนังดีนาชานาโอยบุกนาเกหิงเอาไฮบโนพิเรบอโดอามุกตะหงดกปิโอลวงนิงทาวปนสีบนายามบบุการีโอยเรสิกีปุดังโกยยามบกิริอิขาดานังคักตนีนีอดุกลูบวารีบอโดนังนาทันตะการมนาพิเรบอโดลาวรีบโนลวงปุดังโกยนาปันทาวสักไปยามบะหันตักมาพกลางโอลสิกิดีอิสิเลนาวไกนรสิไอ้กิสานาไตบังพาวรักปะมาตามาดูดาอยามันยังสินบิระอุโกมาตังสารีให้บวังเลนดาอีป้าอิสาสักขังนาหันบิวโกน้องดำที่บันนาวดียารอกสังไอสิรองบุอนครกิโดไกบุลกิพมดีมาทักตาโฮบะเต้ามาทักตาเลนครกิโดไลโรเลมบินายารุเยชาบีนังสังไออ้อนไปยารุเยลวงปุดังโกยมากิมายามบะอมาดีมากินุปีนหายบโดตาดรีมามิดอันนี้อดูเซเจนอุชันครีไตบังเซมมาพูอดูบุเจ้าหน้าทาวนีจระอีเฮลวงกุรุลวงปกปะไตบังมาปกตะปกปะลวงนังกินาสายดูนังกินาปาสานาปารีลวงปุดังโกยไอบุยารอกสิเห็นบ่โอเห็นบิโรโกไตบังมีโอยมาปกสิโอยนิงดรีอาชุมเนเฮกไฮบกะไม่ไกสลายขังเดนะนองไลนุกสิสิละอีอาการมันนองไลนุกสิกะยามาคนเจลามันก็เราโนมดอลทักตะกิอาชุมเนลาวรีฮาเดลวังปุดังโกยนังกิทั้งเรานิ่งมาทุ่งจารุงาสีก็เราโนมตะกิยารอกสัจสังไอเกาบะสิรองบะอดูออนดนะไกบุลลำจาวกิพุ่มดีทักตายารอกสาออนดนะไลรูอาชุมเนคนเจลาสิเนเฮกไฮบกะลวงปุดังโกยดูยารอกสังไอออนครีมาคงมารียดูนะตาฟิงเซียนดูนะเขาชารุรีอามุกตังนุงสีนาปีโรยนะบะมิดยังอดูดามากินุปียามาดีมายามบดูนุงสีนายังงำบะไกบุลลำจาวปังครีมากินุปียามาดีมากิมายามบะลวงนิงทวดูกับปนัตนะลวงเลยบะกิมียามปุ่มบดูตาระดนะฮิกนะกับปีท้าวดกอาศิกิมาตุงมากุมมาทาชูระดูนะไลโรเลมิกาอุบีอีบีมาดูมาปาริอามาสัตลีน้องมาเฮาขีบนะมาปาริปังสารีพารีอดูบุมาปาริยาสินะปังพารักลิงไอดามาปามาสักอามาดีมามิงตาโออิตัดตัดนะวะหังโอยนะหังละอีอดูบุไลโรเลมบีอีบีมาดีไฮนะสิงนะมาปาริยาโดเทมเจลลีโกนะมาตังซาบดาตากิไฮดนะ
Sahi kharagi matungni luang leibak awa turai irai salli leptuna suba kumginong turil kaya ising sakwalakpadagi ising adu pathorakli nomugi numitni turil sangjau mapal da lep luang ningthau punsiba manai masel singaduga ising isawadu kharata oirabasu fana bahaiduna turil longnam ban kairibadu mensingi haidana yengba lai luang ningthau punsibana idairem sa karamno turil asigi ira ira kholasiri onthokna su kallida asumna nongosina leptuna surabadi ai khoidi karam tawgani khara tongba awangba singdol amada hongatabadi yaroi phibam masidi nongma nongmogi asum phasilaktreda tumina laiba yararoi ningthau manai asanba amana aibu loiba laimaba nanaibu loiba ningthauba atiyada khakpa lawo tawriba oiriba phibam amuksu nongpuba laisil kaya amana maigai khodingda pungko kupsinkhri nong asigi phibam asidi nongma nongmogi asum phasilakloidori aduna iningthau pambai amadi ta hobana faido khanjaiduna naidi ningthau manai asanba aduna hairibadu taraga luang ningthau punsibado khanjanai tore laiji ipak iyai adu yeng kaidau sige khan wakhal khallingai tanja sida langban kaujeng chaubisa kauba kaujeng makhallamana tau matola madatong mayadana khiloi kauba panbiya magi masa apikpa ama siktuna ising aduda honuna ipak iyaida lanthorakpado mamit mangna ururi aduga ikan kanadana usi masa amasu tau amada tongduna mamaini ising aduda honduna laklibado ipak iyai aduda lanthokibado madusu uri madu ubada luang ningthau punsibado mapukningda hi haiba wahai khontok ama thorai mapukningda hojikti ising ipakta honduna satpa yaba amadi lanthokuna satpa yaba hi saragi sap yungna lepri hojikti hi sanaba uyanba haiba tambani pakhara ingel singda thari uyanba haiba ugi masak mong khangba uyanba haiba nipa ani wang mithu amari wang manaw ani yaduna tala pamelado fangli u adugi kaugzama malado piri mathangi numitta u asi oini yalagi lepkhri u adugi kaugzama piram laba numit adugi ahing nongyai sabuk aduda ingel chingbo kolibi mahok salai rembi ima irok laisam sanu adu u adu kolaga hingna kapsai u adu yeng asumna hairi imagi ibungo tala pamel na sumba nangna angang na wa oiringai imana haikhibado isam samba u oyu haibada nangbu ningthaugi manai asanbana kaugzamamal pirari nangbu yanchagi haidana sana konyai lupa konyai hullari haying inung taina ngalaklabadi khutta singjang pai pari nangbu yanba laklagani ye ima bukari oira sige nama aidi yengba ngamloye pari asi hairaga u adu konduna ahing supa ado kapi matamdi haujinki nongpok singkai hullari inung taina ngalabada ningthau manai asanba ani ado khongmi khara maga loinana u adu yanba lai luang kunung tana pukri yanba loiraga nungba numit khu khudaiba amadi wang manaw sinlaiba ani ado sang hi asauba amasari hi adogi hi kok aduda sangagi makok tauna hai haujikti hi ado tongnaba thaurang tauri hi adubu kanana hana tongan sigi asi khanbada manaw ni paluang pudang koina onba sangai adu hana hi aduda tonghallage lepi matam kayadagi mapa masak tha au haiduna wahangda hangduna ta lakhiba masanupagi pakhumadu piri kaibulgi fumdi mathakta laiba yarok sangai sihenba asi mapan panthauni haiduna luang pudang koina poklamba mapari nonglen sadudi mapagi sakta madu yengnaga hingna kapsai luang ningthau punsibana karamna mapana sangai onkhibagi wari wa khongado libiri nonglen sana panthawa pokpa napari laibak saubani asuk koibasi panthaugi koloi minglen amadi senglau masek khangningduna lakhibani adubu ngasidi napari aihakna panthaugi senglau saksu khangjari loktak magi masaiko kaibul lamjaugi phumdi matakta nangdi tumthin ngalamli panthawi pa pokpa asi hairaga mapari nonglen sadu hingna kapi mapari ubada tau maraktigi thoraklaga tingak yengduna sangai adusu kapsai
luang pudang koina onba sangaya dasu taibang mirol mak lonthok trabasu marol amadi loli pari bungo nungsiba panthauna nakondi warau ganuko ipari di mithoi mihenba oiduna mingsat urong khila uko pagi parep tanjo pugi purep yaujau asum nenge hak pukmen paumina jai taibang mirol khangba yarok sangai duda luang ningthau punsibana asum na haire i yarau sangai si henba nangna sangai oirabasu aigidi hek ikha thaba irem kha ki ini do amukse panthok sakpa nangi hek naya mani do ngasi aina saba loiduna purak liba hi asigi hirobak thakta nangna hana tongkal aro nangna hek tongkat paga aikoi su tongkal lagi asi hairaga hi ado sangai gi manaktam singduna pura i taibang mirol khanglaba sangai aduna tafing hirobak aduda kakat khri he kakat paga luang ningthau punsiba nonglen sa amadi anga mathau khara ado hi aduda loina mak kakat khri khutta nau pai hi adu holari hi aduda nau pai rega hona isai sa i hi ho hi nangbu hondi lai ning thau na hon ba ni hi ho hi nangbu hondi lai rim bina hon ba ni someday taringa hi adu nau pai rega hona isai sa i sangai du namang tha luang anga mathau sing aduna hi adu holi thaudok sigi matung luang lebaki luang li turel da hiyang hirel tanabagi kumai adu luang ni thau punsiba yi hang takta haudokri ngasai dagi ibudo moirang thangsing ne liba wari adu taraga masano ayang leima imadi wari adu gi nunglonda hek na kapkhri haujikki numidangi matamso oirari thangsing laikola do pungsik si i ibudo thangsing mathantani wakal tawi tubi lairen pakhang bagi magu adu khuman ning thaudagi karamna lona laurasigi khanjai ashom dana amukam dauri khuma leibakta wa khanaba loikri nongalam daida tamna fat yaunaba khongsat satnaba sem saba pumnama adu thaurang tawbu loiri hiyang hirela se hek saba loibaga tamna fata thambala do hek pasat kadabni haina khibado madugini ngasi thaurang tawribasi pare hanba nganba khomai kairen phaba mitlau fajaton thohenba amadi ningthau manai khara amaga loinana tamna fata na salaga nupi aduna on khiba thambala do heklaga pura u natragana mahak masamak pharaga pura u haidana ipu khongnangna takpiri ahing aduda mingsen kangon yengi mingsel duda Liklainu gi maithong aduna momonok na leplibado uri Liklainu gi momonok pa fajakraba sakta madu ubada makoi singadudi sinpha puhauri tamna fati ipak iaida pomsat nabi thambal samnipal ayong nungthildana thambal oibi numidangdana taibang saklon langlibisi mahak mi khangjari ipu khongnangna isusa na khoina khangjinggadaba amana saliba khongsel asi mai paktaba yadabani nupi asi hek ubaga wahang pahongba tauda na phaduna purakadabani lona tomin kana khangan ma yare ko nupi asina khuman ai khoigi leibak ta leirabadi khunjaw lai sauduna sahonga hongna palagadabani thohen bana pukning nungnang biganoi pu khuma leibak asina sahonga hongna pangani hayabani na soiduna sinari ba sintha asi thabak to onthok charagi na suwai khoina niba masa nongdam lagi ipu masa nong khaigi parei hanbana ipu na haiba amatta korau nongda su kahalloi malem laida su taloi nipa masa nongdam lagi asi hairam laga makhoi singado handakti khongna satpagi mahut langoi sagol thongduna lai motol singina singjin tamna fat yaunaba singlambi aduda nongalam dagi matamasida khongsala i makhoi singado masa gi langoi sagolado khongnet aduna singlambi aduda adumak la i
ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯁꯥꯃꯥꯡꯈꯣꯜ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯎꯔꯥꯡꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯁꯪ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯅ 이마기 비말릭 라이누 나우리비 쿠바 쿠론 후드리비 마이통 따나우비 낭나 까람 팜나 셋까니 ngamdrabasu ngamda ima oina setlageda imagi mitari nangsi ngarang tagi nawa oina urini Liklaiyangbi ima nasadi sauba sare phari warongnuko ima ngasigi nongmatang nasana setpada kaidawgene ima pothabiramo halakpada imana pamba pan mairin mangra puraki ima Thabatona phare nangna yadrabanina satlo ngana halauko korona mamdringaida ngarangdi ima khumlen mangsu phalamdi ngasi se mitsu pambomsu yamna songi ngantana halauko Liklaiyangbi hoi ima ado mangi wabu mako mangnida kem khalunu se ima ngarang numidangdi imadi laihau leibanina tara saksu sakhidi aduna isa sonthabana oirini ado ima nasa satlokhigi aine ipudasu imabu khara yingsinbiramu ngasaina hairurabani ipu saubuna mana masingna semba hidak ado puraklagani Thabatona imana manam nambirage lao asi hairaga thaba masado manam nammi hauksam amatung yanaraga ayuk yenda angan baduda maringi pamauda pam yanba lai Liklaiyangbi ado ashomdana kamdauri langoi sagol tongduna lakpana samangkhol yaurei asum langoi adu thauduna lakpana pam yaluni lakiba Liklaiyangbi ado laptakna Khuman gi anga mathau singaduna uri Liklaiyangbi adu ubada sagol gi khongsel adu taptharai makhoi singado marum amade lomduna laikri aduga wa khanarei makhoi de khangjabanati Liklaiyangbi ni haibadi Liklainu ni haidana adumak laikri ani asi phaibok ni masil manaw ni haibada kana su khangdi hauksam tung thangnaduna ayu angan baduda singlambi asida naitom salibinu jasi tamna fatke pomsat abi thambal chamani pana langon bin haidana adumak laikri maramdi Liklaiyangbi asiga Liklainu aduga masak samana basida Liklaiyangbi adu tamna fatke thambal chamani pane laikri makhoi masinadu marum amada lona wari sanari kairin phaba pathau thohenba karinoda tamna fatki thambal adudi ayung nungthildadi thambal oina sali hai aduga numida khaktada mi oina oli haida aduga khoina uri basina karinoda ada kokta hoksamna tung thangnaduna laklibasi tamna fatki langon saubi thambal samani paldo na tarbani thohenmana mani mahakni madi laigi matik selmani yauningmada yauba ngamambusu yaida aduna oigani anganba ayuk asida mado mapang kanasu yaudi tumina singlambi asida chatlibasi tamna fatigi mahakti hendorak leidana phanadum tan chanari aikhoi lapna chatrabasu yarani Khuman pokwana thaujan biri haujing tanja si mangan bayadi mana aikhoi ni lairiba mapa si yausilakpada pharasi aduga Khuman aikhoi leibakta purasi parei hanbana pathauna hairibadu asum banido mingsilda takhiba saktam asimakni saktam masina kaidaunungda aikhoyu minam loida mabu phaduna purasi kairen phabana tanja asi aikhoidadi khudong sarida pak hek lakpasunati asiguma tanja asi nupi asi haini yausilakli mayam tumina laisiko mapa si yausilakpaga thabak oina pangthoklasi lemna manganbaga yadi farabasu phatrabasu asinupini managa ngamanba yadiko Singlaibaki lamdamasida mama masadu khul hongaklabasu hingdabadi yadi pamsui migida ngarang haukiba ahingado thabadusu masa ngamdri maramasina mamagi mahut marengsin Liklaiyangbi ado laklibani
ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯌꯥꯔꯧ ꯂꯥꯡꯊꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪ ꯐꯥꯈꯤꯕꯗ ꯃꯥ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯜ ꯃꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯛꯊꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯦꯡꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯃꯥꯡꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯟ ꯁꯥꯃꯥꯡꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯦ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯉꯁꯨꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯛ ꯂꯥꯟꯕ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯀꯕꯨꯏ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ